Bakarat Jozef voor Arimathea actie Pilatus en vakanteka de skiv Jezus. Abe de mama of Jezus, maar dan ben ik tras maar sap, voor daar ben vrede en visman, voor den jo. Pilatus die een passie, daar gaat teka de skin chargwe. Nicodemus, ama die bij ka Jezus, wa neti, ben gangen. Abe charwan 320 kilo, sempre visi moksanga mera, gangen. Daar en toeman, teka de skin Jezus. Den domere makandra, naar een sweetie smeri, naar een lena krozi solek van een juice ma gwenti, fu berwan deresma. Krosbe va pret per bespiri Jezus na krozi, wan jari ben de, ina jar dati, wan jungre bi ben de, ben noas ma ben berete. Daf di den juice ma, ben mek den sref klari, ja sabadei, mek den pot Jezus inna grep dati, bika ben de krosbe. Tapa fos de fa wiki, fruku fosa son opo, Maria Magdala gona grebi. Da chitaka stombek moto na grebi mofo. Na longo SS na Simon Petrus nanga traman di Jezus be lobby. A taigi den tak. Den pura skin masra na grebi. E uno sape den poteng. Da Petrus nanga traman of Jezus opo gona grebi. Ala tu belong. Ma traman belomoro esilek Petrus. Dat mekadoro fos na grebi. Dabu kunduluku, als de lena krozi dondrape, maar no goinzei. Simon Petrus door een baka, goin na grebi. Als de lena krozi dondrape, maar Anita die ben tapa erf Jezus, no ben denaren. Abelolo por na sei. Dat trama Jezus die ben doro lek fos wana grebi, goinzei tu. Da is taka grebi legi, a brebi. Bika teleka tendati. Toen hebben we verstaan pis van Santa Bukwede. Zij tak Jezus, bokom baka libi. Dat de man van Jezus drago baka ozo. Maar Maria ben tant nap door seva grebe krei. Dai krei, abu kundu lukin na grebi. Da chitu engel na wetkrosjes doi na grebi. Wan best dona edese en a traun best dona futse fa pres pa deres kin vies bed don. Tane accentak. Vrouw, hoe zei je kreeg? A pik den tak. Smakon pur mi masra. E mi no sape den poteng. Da tak dati. A drailuko. Da si Jezus nap nem baka. Maar we sap tak na eng. Jezus accentak. Vrouw, zijn je kreeg? Suma je suku? Maria, be praksetak na mande krima jari. Sa tegen tak. Masra, if na you charengwe, teigi mi pei poteng, tam sago tekeng. Da Jezus tak. Maria. Maria draai. Da taking jutongo. Rabuni. Dat wan tak meester. Jezus tegen tak. No hoor me. Bikam no opoga me paite. Ma gaden brad af me. Dai tegi den. Tak me gami pa. Di da pafunu tu. En me gam garo. Di de garo tu. Da Maria Magdala. Go tegen hem af Jezus. Takashimasra. En a verterding. Sa Jezus tegen.